Kulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times Radio komanso Times 360 Malawi pamenepo ndi pa Facebook page tabweranso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tizalankhulire miyanda ya Malawi kunjaku amene alibe malo amene akhoza kulankhula nkhawa zawo kuti auze apampando ino amene mmalandira misonkho ya Malawi amalawi kunjaku amalankhula ife timabwera kuzakuuzani kuti kodi akuti zotani. Pochita zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa ndipo monga mwa nthawi zonse leronso muli ndine Wonder Msisia sindili ndekha ndili ndi ambuye Bishop Chimwemwe Chafumuka ndakulandirana ambuye Bishop. Ndathokoza wana. Komanso ndili ndi bambo Humphrey Mvula ndakulandirana Mvula. Kwambiri. Idali sabata ya kumenya kugwetsa, sabata ya action pact. Kungoyambira pachiwiri kudamba kuchitika zinthu a president achakwera adalankhula pa report limene adalandira kuchokera ku SCB. Kuzafika pachitatu usiku mafuta kukwera. Kufika pachinayi a former inspector general of police kumangidwa kupasidwa bail. Komanso a vice president kuyikapo mlomo ndemanga pa zochitika. Kufika pachisanu tonse partners kukumana nkumakambirana nkhani. Kufika pala Mulungu a DPP atafuna usinthathabwa kuti yayi bwanji tatsike anankhumwa tikwere a George Chaponda. Ndeti ukamba kuti idali sabata ya action pact kumenya kugwetsa azibambo inu ndenkhani imene tufuna kukambirana mu Hot Current ya lero kuti kumenya kugwetsa. Tufuna tiyambe ndi nkhani yokuti pamene tufika pa 27 June ndiye kuti tonse ikhala kuti yatha zaka ziwiri ili mboma chifukwa tidaponya voti pa 23 koma zolumbira zidachitika pa 27. Kutanthauza zati lolemba pa 27 June akhala kuti akhalano mu boma for 2 years. Tufuna tione kuti 2 years imeneyi yakhala yotani. Nde mwezi wonse wa July we were going to dedicate kuti tiziyang'ana mu program ya Hot Current kuti mfundo by mfundo zimaenda bwanji mu 2 years imeneyi chifukwa awa HRDC atusakale assessment yawo apereka 3% akuti 3 nde anduna oyankhulira boma a gospel kazako alira mokweza kuti yayi mwatikhapira kosathwa khangati mwatimenya below the belt tikhala tikuunika nkhani zimene zozo malingana nkuunika kwa HRDC komanso anthu osiyana koma lero nkhani zimene tufuna kukambirana tikuyamba ndi kufuna kuunikaso zimene adalankhula a president achakwera pachiwiri mene amati patusa 21 days imene idaperekedwa kwa ACB. Ambuye Bishop. Yes, one. Akuti anthu 84 adatchulidwa kuti amachita zinthu ndi asata. Zinthu zosiyana zimene tiziziwe bwino kutsogolo kuno. Mwanthu 83 amenewa 13 ICB akuti nkhani zawo zikusongola. Khangati aziona bwino kuti anthu amene wafuna afusebe ziwiri zitatu. Mwanthu 13 imene muli anthu 4 amene a president akuti anthu 4 amene wawa ine ndigwira nawo ntchito chifukwa anthu 4 amene wa ndi a vice president a Saulos Chilima, chief of staff, a chief of staff amene ndi a Prince Kaponda Ngaga, komanso muli a former inspector general of police bambo George Kainja, komanso muli a PPDA board chair bambo Johnny Suzy Banda. Now zimene adapanga achakwera achilimawa chifukwa chokuti adavotedwa nawo limosi constitution ya tiba khala very tricky kuti kudapanga nawo bwanji ndi anena kuti zimene ndimayina kuti nzi apasa ine sindiza apasaso komano constitution ili ndi zina zimene imapereka ku office imene ngati kuti iwo ngati ndi cabinet ikunena constitution kuti cabinet yathu izakhala president vice president ndi nduna zawo so he's still a cabinet member but a president saza atuma chilichonse saza apasira ntchito akuti zimezo ayibisakaye awa akaponda Ngaga akuti apanga kai suspend chifukwa malingana ndi kuyankhula kwa Chakwera kuti sizidatuluke bwino kuti akaponda Ngaga amatani makamaka. Inspector General of Police akuti pali umboni umene a president anakhutisidwa nawo kuti khangati
amalankhula amachitachita zinthu mmene mumu ndi adacho senatu nchifukwa chaka ICP adatola awa asuzi banda ayimisaso chifukwa kuti sizikumveka bwinobwino chimozimozi ndi za vice president ndi nkhani ndiyokuti kodi zimene zachitika pamenepa inu mwazilandira bwanji ndi mangano ndiyotani ndoyamba ndinu ambuye bishop ayi wanda thokoza kuti wiki ino yakhala wiki ya zochitika zabiri ndipo lero kuli hot current lero chabwino kwambiri ndimafuna ndiyambire kuti constitution yathu ya Malawi section 78 imapereka mphamvu kwa president akuti there shall be a president who shall be the head of state and government amene ali ndi mphamvu yakuti achite zichana pangazija kuyitanitsa ripoti ndi kuyankhulapo zimenezo zimene president amene ochita koma tipite ku nkhani yathu 84 kuli mwambulira kwathu amati chagunda wasilamba mwambwiraso ni mwambwira akuti chani chagunda wasilamba amvula saka wadziwa chagunda wasilamba chagunda wasilamba chagunda wasilamba chilombo chagunda wasilamba chikamadutsa chilombo chimakapa makhaina maliba kweche kuma chilondolera kuchizenda muti so chikamgundamira chakondwa povina chimagunda wasilamba uja ndekuti chasokoneka chilowera ndekuti apapa nkhani yasaka chagunda wasilamba andu amene sitimayembekezera kuti chagunda chagunda ndiye popeza tili mudziko wanda lero tili mu hot current poti tili mudziko la miyambi ndimafunanso ndinene kuti panthu 84 amene achulidwa aja zoti ausimba munapa mwambi wina kunena kuti sumataya msuzi susamba manja ungatufuna kumwa msuzi ungatufuna kumwa msuzi umweka msuzi ndio umaziwa tu amaliza ndi manja mwambi umene wananena ndi vice inde ndene ndikunena kuti sima ya mabulu sudikira umalize kuti umwere msuzi sima ya mabulu sudikira kuti umalize kuti chipasunga imalize ya mabulu ndiye msuzi umamweratu ukangoziwa kuti apa simayi ndiye umamweratu msuzi anthu 84 apezeka apa a vice president alimomo akaponda kaka timabwera pano ndikumanena ife wanda timanena pano timaima pano ndikumati a president inu mwazungulidwa ndi anthu awa amene mwazungulidwa sali bwino ena amaona ngati kuti tungopanga macherasi so panthu apa 84 ali 13 ayipanga yonse ndikuyiunika ndi anthu aja apezeka kuti awawa ndiwola kwadi ndiye mkati mwakemo muli ya vice president muli akaponda kaka chief of staff muli ya Suzi Banda muli mula inspector general ku police amene amamanga zawo sono anthu watu akuganiziridwa inde dikira musadandaule watu azimenezo chifukwa ndi khoti lokha limene linganene kuti ngolakwa padakali pano ISCB akuaganizira kuti anthu amene wamwina akuziwapo kanthu afuna afuse zikuti start musanapite kupamvula ndimati taonapo anthu oganizidwa ambiri koma ife tikuwatenga kukhala olakwitsa ndipo tinamvera mbewu ina yonse imene munthu amapesa amakolola pakamwa pawo anthu awa amayankhula ndikumanena za anthu ena amene ankaganiziridwa gulacho chichaponda ankaganiziridwa sura abachimanga koma tonse tinayimba nyimbo ndelero rekodi isasinthe iyani achina George achina chaima chaima janali aujeni presidential advisor isasinthe iyayi rekodi ndi yomweyo ndithu rekodi nene yomweyo ipulika yomweyo ku court tikusiya akapangaza ku court koma pakali pano anthu awa ndi amene maina wabwera ine ndimekaye pamene popo amvula ayamba chonchi ambuye bishop inu nkhani imeneyi mwaimva bwanji makamaka mfundo zimene zipoti zambiri zankhulidwa kuchoka pa chiwiri paja ife tisadayi nthawi kukambaso zina zimene anthu akudziwa kale pali anthu 84 amvula 13 ICP akuti awawa nkhani zawo zikusongola tufuna tiyankhulane nawo bwinobwino follow a president achitapo action ena auza ISPC kuti ISPC ngati pali ma public officers apa tapangani zimene zozo ndi ma stakeholders kuti tipanga nawo bwanji anthu amenewo so pano ine ndiyambire simoni akuti speech ya bwana yes abwanawo anankwa speech ya bwino ya mphamvu kwambiri inde ali chituzi mene amene kwa amene akona TV akujiona chituzi amoneka kuti akwiya kunjenjemera kodi kodada kwiya anaonesa kuti akwiya amapumira mwamba munthu amuna ali president koma poli pali pajapa mpamene umazaziwa kuti ntchito ya president is not for the faint hearted it's not for the faint hearted and jingana namwera tuka depressant kuti something kuti zipo timankhwati nato kuti usama kuti usaka mtima usama chiri kupoire kuti ukugwa bwana weka bwana so anakuya andi anankura koma achachikuru kwa ine nchona kuti he was very bold anankura zinthu zimene zimakazo opsha kwambiri chuka look a chief of staff ndi munthu amene amakhala pafupi kwambiri
chola boy Chola boy ndio unyamula chikwama amene vice president ndi munthu amenenso number 2 kwa hiyo kama choka ziko ambwana ndi kuchoka zina zonse inspector general of police ndiye amene amakuteteza moyo wako chikuti amene ali woyang'anira a security a police wonse so umakhala at his or her mercy koma anavumbuluka ndi kulankhula ndithu osayang'ana kumbali osayang'ana pasi anakwiya ndithu andi analakwira wolembera speech aku state house chikuti ndikukhulupira kuti mwina akanayamba nditi ma-appetizer mvula mapitaiza otajambira mvula ani mudati muone speech imene idali chizungu chokha achichewa sikambirana kungofika mvula akumenya pakugwesa kuti kukwiyako nabwera chikuti ndikuziwa ne normal day akanaziwa kuti mene ndalangwa chizungu ndilankhule chani chichewa aya mvula ukapcha mtima chichewa chimavuta kuti chifukwa chechokonga ungopezeka wamutuluza communication kwa anthu amene umayang'anira 17 million koma tonse tamvatu itamva chifukwa nkhani kakhala ya mphamvu mvula oleta khamu chankhulo chanji anthu amayimva ndikumva koma ndinena kuti nthawi zina ikamachoka si yafika kumusiku kuzera mwawanda sipano apresident alena mawakuti anthu akanakhala bwino kuti si anthu amayembekeza ndisozi d-day after 21 days analankhula so analankhula bwino and analankhula zinthu zoti sakanalankhula koma analankhula then ngakhale mukukwiya analankhulaso zina zimene mwina sanayenere kuyankhula anayamba kuzuzula maspeech kodi zimene zisamenera kuyankhula malingana ndi president akuti that was a substandard report akuti a rookie ni munthu kuti akuyamba kumene zinthu timamunena kuti amene sakuziwa alibe experience pamene paja anakusefa chani analakwisa choti sanayembekeze kuti uyu Masa Chizuma mu report mwake azipereka umboni because pali nkhani zina munkhani information ina njona kuti ibikaperekedwe ku court sakwenera kuti apasa president sanayenere kuti apasa president kuti ayiwulusose pamene paja ndo pali zinthu zimene tingazione masiku akubwerawa kuti kodi amanena mathanazo chani bwanji ndikugwire ndikukamwa ambuye bishop yes section 4 ya Corrupt Practices Act imanena kuti ICB azapereka report ya general conduct kwa president ku ministry now a president adaitanisa report limene anthu ena nkona kwawa kuti kodi report amaitanisa ijenali ya general conduct kapena amafuna kuitanisa investigative report zimene ICB adatachita jenkha kodi bwana wakuitanisa report lanji chifukwa choti he cannot go for an investigative report chifukwa sudi ndo wakuitanisa investigative report now ndikufuna mukamakamba nkhani imene mogwirizana zimene mankhula zija kuti for the president kunena kuti report imene ija idali substandard amalipanga measure against what was his expectation amayembekezera kuti alankhule zotani now ICB amene apereke chani kodi pamene papanali kusamvesesana mbali ziwiri kuti wina akuitanisa report limene akuganiza kuti andipasa zakuti wina wopereka uja akusowa kuti no awasakuyenera kulanda report limene lolo nkuwapasa lina wina kumaona ngati ndi substandard yet that's what you're supposed to have mukuona bwanja mbuye bishop ine ndikhoza kutere amene akuyankhulira amvula akufotokoza bwino kwambiri mmene munchifaka tayi chamati speech cha sinalembedwe bwino amafuna ndiona kuti amafuna unikire some of these things kuti mwina samayenera kuti atiuzenso ife kuti tidziwe kuti Martha sanachite bwino kwa ine ngati Malawi oyimira Malawi anzanga ili bwino report ndi bwino sinanga chimene substandard izo chimene ngafuna kumva ife tinatani tinamva ma standards aja amatengera ndi mmene anthu aja amayipangira understanding chito ichi pamene Malawi wapumutsi amafuna ngova kuti kudaora satawo munthu wakwalafu wakwagogwe munthu wakanyenyeva munthu kwa chinakanaka afuna ngodziwa kuti kodi chinachitika ndicha chifukwa ife tikayembekezera kuti paripoti paja pene musaname awata timafuna tife maina yes ndi chimene anthu tikasakasaka ICB alana kuti padakali pano sangatchule maina chifukwa zikhoza kukhuza zofufuza zina zimene zili nkati ndipo maina amene tinkafuna enawo tinena tifuna tikuafunanso koma amene anabwera oyambaja ndi amene ankatipangisa kuti timve chifukwa tamva kale koyambirira kuja muskeleton burial yakuchereja paja maina anatukaso
cheni mafuna titsindike timve ndene ndikuona ngati kwa Malawi tinamva kuno bwino. Same question. Where was the misalignment between the office of the president and the ACB in terms of the quality of a report? Was that a substandard report, or the president expected something different? No, He got something different. Subano, the report was not substandard. Inari bwino. Kungoti is in the Nkuri Mosafuna Kuyanga na Kumbari, Ndiangane pa kamera. Yes. Yeah. And said kwa kamera. You hold it. Our president sent our bank advice. A Minister of Justice, Attorney General, DPP, Akanafura was there. Rubana, a report made in Kabere, Kuti Muka Jena pa press conference. The general conducting. The general conducting, Zinduzina zi. Sangakuzeni. Sanganene chiko zikatuluka mcourt. Zikatuluka pano. Ziyapanga amu. Antomenari mene mucha kumaka pesa ma injunction. Ndizijanda mapanga injunction. Musandimangi. Musabange mwakuti. Izisabile mwakuti. Zambili mbizi majitika. So, Singatuluse, so he was not advised. Kuta aimbekeze that kind of zochitika. Komaso ndijimene na kuti mwina report yo mwina pema speech writer sanate kuzindikira kuti izi sizimaperekedwa pa public pa wireless pa TV mene zinachitira much. So there was nothing wrong with the report. You think so? Not that I think so. It is true. There was nothing wrong with the report. Kungoti our president ankaimbegezera zimene sakwenda kulandira. Yes, panthawi yake ngati iyo yambira. Koma zikapita mcourt zikakalapa. I am dead sure kuti there is no way Martha Jizuma ndi anzaje aku SB akanachula mainantu kuti be information. Chapo tizienda masanga vula ifankani zatu. Ngani inati kuchoka pa Martha Jizuma adadandaula kuti apa santhu ena amene sakwenda kuti alandire akuti chifukwa chimene ICB sanafune kupereka nkhani kugulu kuti maina 84 anthu taziwe ndi chifukwa chokuti sakufuna kusokoneza umboni ndi zina zonse. Na wa president amafusa mafuso nango chifukwa chani mukuwapasa speaker a nyumba ya malamulo komanso a chief justice makamaka kwa chief justice iwonso nkhani zitauzabwera mwina kuli ma judges ena achulidwa kumene koko kodi zimene zisachita pa Chingereza amati prejudice kuti kukhanga kuti kusokoneza ndongosolo la mmene zinthu zimayenda kukhalira amvula mamsanga tisanabwere kwa ambuye bishop. Observation imene ndi yankambali ziwiri. Observation anena president amene azona. Chukananga si amene anapempha report amene anatenga report and mphamvu zolanda report ndi a president. So that's true in terms of mene zinthu zimene kukhalira ndi minimum. Koma munjira yina kumbali uko it was something kuti mwina chinapangisa kuti pakale credibility ya speech ya president. Mtiziwe kuti report manager akanayamba kungoiwerenga president boka adailandira. Anusaka nakurubirira akanati mwabisa MCP. Akanati mwabisa anthu amutozalani. Akanati mwapanga moricho because panopo pari high level of mistrust. Upanali high level. Mbona ngati kuti masiku ano anthu sakuwakhulupirira anthu amene wa? Amene panali mukudziwa inu ngani maona zimene anthu amalankhula. Wose anthu akongera mtose ndakuba akuti makutambira nzilankhula. So what would have happened if that report only came from the president? Kukanakhala nditu and masuze azenolankhula kuti mene ndaboza report imene. So amvula tikuzile pamene popo ambuye bishop. ICB akuti chifukwa chimene anachitira izi inali zimene akunena mvula accountability. Amafuna kuti munthu wina asangokhala ngati kuti ali nazo yekha. Koma ena aso atha kunati koma yaife iyi ngati iyo mene yofanana ndi mene munalandira inuyo. Yafe bwanji kusiyana paka nakhala kuti mwina panali maganizo ena pofuna mwina kusintha pena kupinda peso. Let me go back and say kuti paja manena kuti constitution yathu ya Malawi imanena kuti the president section 17 atakhala president wa state ndi government. Ino anzanga Tanzania government ili magawa atatu: executive, judiciary ndi legislature. So pano zinapita kuti zinthuzi zinapita ku government. For government ndiye imene inalandira koma government inaita simene kuyankhula finally bemphafa zinthu zija zimapita kwa president kuti amene aja ndayankhule muchana yankhule mucha koma sizimayenera kunena kuti olandira ena anango olandira ngati kuti part of government ndipaka nango zisiya
koma oyankhula ndamana yankhula a president aja kuyankhulira kuyimirira onse ajawo So, number 1 number 2 yes. zima anthu amayankhula kwambiri za ma reforms amene report inapita kwa president imene anthu amati mpaka na lero report ija sinatani so anthu amaganiza kuti mwina ina kangoti yapitanso uku akanayikaso njiko zimene sizinakatheka iyayi tikungokhopa sinakatheka koma anthu ndi munthu amene akuganizabe kuti anachita bwino kupititsa konseku foti inakhala ngati chipinja chili pachani chili pambala nganda tsopano kuti sichingabisidwe chili bwanji pambala mbanda pamene ena usanga chituluse yayi nanga awiri ena wanga chituluse ngati chifukwa president amadandaula kuti khanga anthu ena awadango apasa for private reading private osati kuti achigwiritse ntchito mu njira ina iliyonse yayi chifukwa choti ngati chikutchula ma officers aku parliament kodi tikuyembekeza kuti speaker achita act ngati chikutchula ma officers aku court kodi tikuyembekeza kuti chief justice achita act kapena nango apasa kuti in copy nanunso werenganiko ni zimene apasa president anangopeka ngati control information ukamapanga zinthu ati kupasa ati blind copy yoti sungagwiritse ntchito kumokuzokhala naye for validation panthawi inake in life ngati mene mwalankhula ino akunena kuti accountability and transparency the image ya report ija pano ndiyo kuya chifukwa chakuti inaperekedwa to 2 other arms by chief justice ndi madam speaker so kandi anthu akunja ma diplomat kandi anthu ongoonelera anthu amene mwina safuna bwino dziko lino alibenso nkhale World Bank kuti at least akhala ndi maganizo ona kuti report ndiyoona. It was already sent to 2 other key officers. Those key officers alibe mphamvu yoti ayiwerenge report yo kugulu or ayipereke kugulu. Chabwino tuchita mothamangisa nthawi azibambo inu komanso omvera onera muti khululukira chifukwa tuchita apa zamachawi kuti tichite background. Now tukamba za anthu 13 out of anthu 84 zimene zikuti sisako ndithu anthu 71. There are 71 people that don't know kuti chikwachitikira ndi chani atakhala kuti mwangozi amva kuti anachulidwa mumene momwe. Tiende bwanji, where do we go from here in terms of ACB ndi ena onse amene amagwira ntchito ndi ACB ncholinga choti nkhani izizi zithe chifukwa anthu ena ake okhala kuti amanga mwachisanzo a vice president tikamba tibwera yawo yapauka ifo iwo akulowa ndithu segment yawo ndi a IG komana anthu ena amene akhoza kukhala kuti angotchulidwa amene mumu ziyende bwansanga bwanji kuti nkhani zimezi tiziziwe nkuona kuti zathera pati chifukwa tini nchitidwe omangoyamba zinthu chonchi kenaka pabwera nkhani ina pakatipa iti iwalisa izi malipoti amene wawo wanda chimene a president ananenera kuti 21 days report libwere amadziwa kuti amalawi paja tinafusa kwambiri kuti tikumva ngati asata ndiye tikufuna kuti tidziwe ndiye 21 days itakwera report inabwera iyi landu 13 amene amaliza kubanga uchene ndiye kwatsala ena ndi amalawi omwe ajanso ife tayanguliye pano pa hot current kuti amalawi omwe wakuti awawa 71 iwa tachita ni soma chawi tiatani amenewa tiadziwe chifukwa mnyumba mukalowa njoka olo anthu atamati mchirere koma ngati mdzikano ndi njoka ngati chikuti mwalo wa njoka tonse singagone bwinobwino ndiye panopa ife kuyenda kumati njoka situkudziwa kuti anadya za satandani ndiye maina awawa 71 iwa chimene amalawi tikuyembekezera nchakuti amene waso atuluke chifukwa ngati patuka dzina la vice president ndikuona ngati ena wanso sinkhani yoti mpaka na apangenso ICP mofulumira maina awo adziwikenso a president ananenaso kuti inenso ndinakakonda kuti sinanga ena awo adziwika ena wanso otsala watatu kuti adziwike sitikuti ife tikadziwa kuti tili nawo phindu loti tadziwa koma ife tikufuna tidziwe kuti kodi nkhani ya anthu awa sinanga maina anaperekedwa kale komanso kuli MPC mwinaso kunachulidwa anthu ambirimbiri mabungwe ambirimbiri amene ali kati mwinaso wandanso mwinaso ali mu times momwemo kuti anali anauza sata kudabwa kusalala kwacho sunganeneretu kusalala sungane pano mpagulu pano sungaganiretu sunganeneretu koma azibusa until we know 71 people koma azibusa muli sunganeneretu analeta ola mvula ali ababawa sitinganeneretu ya until tikaziwa list yonse ndeti zabwera pano pa nkumayankhula ngati anziru koma padakali pano na feso ndi ma suspect amvula inunso ndino suspect ndiyeno mwamva mena kuyamphira wawa tilowere bwanji tipange bwanji amvula zingapo zimene tingachite choyamba a president amasula tambe uja thumba latambira masula chiyani naira nkula iwo mbali yawo sipano kwasala anzatu a ACB ndi anzawo awa
DPP yes. attorney general ndi ena onse kuti azithamangise nkhani izi athamangise chifukwa ngati pali kumangana timangane kuti process iyendezake awo majajiwa nawonso akhaleso ndi chikondi ndi Malawi kuti nkhani ziso ziyende mwachangu chifukwa kungowamanga anthu masamba kungoayipitsira mwina mayina awo ndikuti mwina in quotation marks okuwala mkulu anthu osakhala bwinobwino sizabwino ndibwino kuti nkhani ziyende mwachangu. Nadandaula kumva mawu a SPC wasopanoyo Michael Nzamba ananena kuti ine sindipanga kanthu ndidikire mpaka na amalize report abwana ake achita act amuuza kuti iweso tapangati kumeko ndeya kuti yayi bwana ino zimene mukune nazo yayi iyeyo ndamene ali pa wakhalira zinthu zambiri so ali ndi ma action amene angatenge akoza kwapanga interdict anthu akudikira kuti because obviously sukwacho therapy yayi akakhale pambali azikadikira komweko izimene zozakoza kuchita andi yeso kolinyo akanapita kwa nzake nzimayi wa SCB kuti zili bwanji ngukhali information kugwira limozi because ntchito ya boma njogwira limozi ngati Nyerere sinkhani yonena kuti mwina ine akachitawa ndi kuti ndiona ife Malawi afuna amveza report afuna ziwe za mayina afuna aone action so Maizamba akwene achite act malinga ndi ananenera bwana awo because bwana awo anayimisa chief of staff yes and follow anayimisa and follow kwa anali mphamvu zawo zimene kana gwira pamene analekeza kuna kuti enawo ndi Maizamba so asanene kuti ine ndidikira ndiye sanayambe bwino meza maje merera so mpano kuti mayiyo wakulesa ntuka ukaja zipala pasiro kumango ndinanena kuti simanyengerera ine mukamikira lero sikuliso mamu yamikira sabangane zimene ine chipangano chimenecho palibepo sina bangane kuti feti zibwera pano momba maja ndinanena kuti mayi ngwabwino kwambiri koma apa ndolo sana yambe bwino chikanga tafuna kuti so yesa abereke anthu ena zimene amapanga mbo yache uchanalipo kale anonga zinthu awakani amagamoto kani naso dimene motamangisana ndi nthawi pano tikhala tikupita ku break kuti tione kuti kodi amasewera mayere aloto zaenda bwanji ndiye tipita ku break tikamachoka pameneko tipitirire ndi program yathu ya Hot Current khalani pompo. Premier Lotto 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 Monday, 26 June 2022, and our time is 6:30. It's time for the Super 5 jackpot draw for today. The game rules are the same. Sankanama number 5 between 1 and 39, and you stand a chance to win all day, and you also win big. Now get your tickets and let's wait for the lucky numbers for this draw. We have number 24, number 10, number 16, number 39, and the last and final number for this draw we have number 5.
Let's confirm these numbers one more time. We have number 24, number 10, number 16, number 39, and number 5. Congratulations to everyone that has won. You were with me, Dora Mpoka. See you at 7 o'clock for the Lake Malawi draw. Premier Lotto, Premier Lotto. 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 takulandiraniso pamene tikupitirira ndi programu ya Hot Current pompano pa Times Television TTV Times 360 Malawi pamenepo ndi pa Facebook page mukhoza kuchita like mukafuna kuti muziona kuti pamenepo pamachitika zotani chitani like padakali panopa mukapanga like pamenepo muzidziwa kuti yabweraso Hot Current ndi ma program ena amene makondacha komanso ngati mukumvera wireless pa wireless ya Times Radio takulandiraniso ku gawo lachiwiri komanso lotsiriza la program imeneyi ya Hot Current kumenya kugwetsa. Ambuye Bishop, yes kubali atangoti a president achosa a inspector general of police kuti amene wanda achosa pachiwiri pachinaya anapitatu anthu katenga funso ndiro kuti kodi akanakhala kuti a president sada achose ICB akadapita ukatenga kapena madikira kaye kuti a president amgwese ndalayi ndiye wathamangino mbwanti ati mati tikakufunseni ziwiri zitatu kuseriku timapanga bwanji zinthu zathu. ndikuona ngati mwene 40 report ili pachali maina kuchokera kumtundaku kuphiriku ndikumatsetsereka ndimwena tifaka ICB anadikirabe kunena kuti ayambe ayipulitsa kumtunda kucha president kela kunde komena akhala kuti nkhani ja siku kuchokera kuphiri ndikuona ngati kuti anaka kumagwambwandira ali abwana anakakhala pofuta chifukwa chonena kuti pajatu anakuita naso kumene kucha mkulu wa unyolo pajana aita naso Martha kumeneko pajana amakamfusa yetu komplesi ndiye kuti atse apo inakhala ngati yachitika vice versa tsopana kuti ino ndi amene ukufunani mubwere kuno ya so ndikuona ngati kunena kuti zinachitika bwino kwambiri facha kuti zitachokera kuphiriku ndi pamene tsopano mkulu uyu amakamumbwandira tsopano anamangidwa nkutuluka pa kumangidwa pompo nkhani na ndimeneyo kodi timayendesa bwanji zinthu anthu ena timati tikaatenga chonchi kuti talembe statement imene tayambira zunguli khoti mpaka nakutseka pachisanu ndoti azatuluka lolemba ena timapanga nawo zinthu msanga tani kale kupita ku khoti belo kodi zimayena ziyenda chonchi zimayena ziyenda mwachangu chonchi tiri ku Hot Current kuno ifeyo timafandi amalawi osauka amalawi opanda mayina timamva mlandu wayo Nyamata kuti John Musa uja amene wagamulidwa zaka 8 ali ndi majumbo 70 chakuti achamba amene wina ali ndi 2 acres akulipiritsidwa 2 million ali ndi matumba ambiri 2 million so izi zomanena kuti awa amangidwa thukoloko madzulonso anthu akuweruka tikupfatsa kuti atatuluka pa belo afuna kuti how special iyi kunena kuti akangoti basi akalowe kumene kuchako ndikumatulukako basi kodi zimatisangalatsa munthu akagona musero yawo sati kusangalatsa koma mmene zimachitikira ku Malawi kunoko ndi mmene timadziwira kuti munthu akamangidwa ku Malawi kona ngamesa tamba uchita zinthu mwasangasanga ndandaulaso kodi mesa first tumalirira kuti nkhani zenda sangasanga ndi munthu amgwira amumva ampasa belo tudandaulaso ndizoona tikufuna kuti zinthu zizifumira koma tikunena kuti wina aliyense azikhala treated fairly and equally. Tsopano zisamatengere kuti uyu ngolemera uyu ndi IG uyu ndi Jan Chipando ichi ndi bishop ambuye bishop ka ndino ka mwana wa Sibweni ka senior practitioner SP ndi senior practitioner SP wato ngani ni mtu mkulu senior practitioner ine ndi zukuru wacha kwera ndiye ameneyo muzungu mna mizira kuti wamanga pamoja kumpasa bero tusa kobiri pota ndi kobiri achoncho yayi
tizipanga treat antu mofanana kati ufuna tizipanga changu ariye sizipangira changu koma apa ICB analibe machawi amene panabe chifukwa choti achite kutamanga speed chikukonesa kuti akumopa munthu uyu urumwina akuopa kuti amene asalawo ina ndazukulu ache mwina zatimanga choncho iyayi zimene zimapereka chithunzi choyipa chimodzimodzi ndawo zinawo analipo mwenye wina wake patatawala amalepera kummanga amaenda opanda mahandicap anamene mapanda handicap koma malawi ambirimbiri akamangidwa amavala handicaps at least amakagona kusero usati kuchipatala kuti ndagula pipi mabibi wa mabwera chifukwa cha unyungu kuopa unyungu induced by which handicaps so tsana chite bwino apapa mai Zuma ndi gulu lanu la ku SCP osamapanga choncho kamwamanga Inspector General mwamanga ndoganiziridwa aduse system imene wina aliyese amadusamo. If it will become much easier, chabwino it should be easier for everybody. Kuti tose changu chimene tinapanga nda a former SRG tizipanga changu chimene ndi wina aliyese mukhulupirira ino yamvula kuti akadakhala kuti a president sada achose koma ripoti lichalatuluka chonchicha ICB akadapita kukatenga dakali pampando abambo amene sindi kukhulupirira choti akanakhala kuti zikanatheka ndo zikanatheka choti iwo ICB report yanalizwa kalikali pamene matuluka zolankhula za ku UK za sada adala kudziwa kale amene kudziwa kale kuti anthu awiri aku polisi ndi awa mwawi ndi awa uje akainja so maziwa andizo mwina ndichwake ziwa kainja mokuti zimana chita president adaphwekesera ntchito ICB kuti ndachosa munthu yi anagwira K9 anagwira ntchito yoti iphweke inapepuka kwambiri sikuti izo zikanaka mwantundu zindi kukhulupirira kuti akanamanga asaka nakandi mphamvu sitidaonapo nduna zina zikumangidwa zili pampando sono IG chifukwa kuti ndiye mkulu wa unyolo kuopa kuti mwina mwake ukamanga yeye ukhoza kumangidwa kwa iweyo kuopa moopa kumene nanga ukumbukire kuti only 3 weeks ago 4 weeks ago iye wamkulu wa polisi amauza a traffic kuti musamala ndiye ziphuphu kunsewu yes ndi anthu amadaba kuti kodi bwana mafuna ife samatenge tingoti ngono inu mukutenga chejumo pali zinthu zina ukamayankhula uzimbo mwina usango yankhula ukakhala phe ukudziwa kuti nayo kwali ndangati amene timayankhula zinthu pagulu koma kuseri kuti machita zosiyana ambuye bishop tikayima pa podium pacha nkumayankhula zinthu anthu atationa zimene timachita kuseriku azatikhulupiriranso anthu acha ambiri aife tikadabisa pa mkazi wapo tifala amvula chabwino mothamanzira ni nthawi achakwe achilima adayikapo ndemangaso pa nkhani yomweyi mogwirizana ndi mene ananenera a president anena kuti za a inspector general of police zumveka bwino lomwe mmene amakhuzidwira za anthu atatuwa simukundiuza bwinobwino ina ICB koda vice president adakhuzidwa bwanji nanga akaponda ngaga adakhuzidwa bwanji nanga wawa John Suzy Banda adakhuzidwa bwanji simunena bwinobwino zimene zikunipangisa jenga now a vice president iso anena zomwezo kuti khanga timufuna kupata unongera mbiri ICB mupanga bwanji ndakuna zaveka mphekesera kuti ICB khanga tafuna kupita ku nyumba kwa vice president kuti akafuse mafuso masapota anapita kumene kuja kukagona pansewu kumayimba mabasi anapita kumene kujapo ndi anthu amafusana kodi ino a vice president mesa mufuna kuti akufuseni ndenanga anthu amene wakubwera kuzachingira ndi ICB agwira bwanji ntchito kodi anthu amene aja amaziwa bwanji tidaonaso kwa amtalika Arthur Mutalika awupanga chimozimozi mpaka na ICB adalephera kudati tipeza njira zina chifukwa choti kumakhala mabloko kuyuza anthu ngati chishango kodi amvula tumapanga bwanji zinthu zimezi ngati tifuna kuti chilungamo chituluke kodi masapota azibwera kuzagona kunyumba kwanu amvula tikafuna kuti tikufuseni kuti apa amvula mabasi adayenda bwanji kushire basi la so pano kumangidwa sizosewera kumangidwa yakulu saname umekuja siku masewe ngakale bishop hata kutawa kabisa kuvestre bishop officer kuvestre mbona ndimbonieni akamati mbonieni Ambe bishop bisa kuvestre ambe kupata ICB Martha alikuja after basi demoni muzuri hai maona kuti zimakazi ovuta one kuti oyimakanka wayobvya kuti chibona ngasi zija antu amaticha kuti mabigi
ndisipano bigi amveka unyolo simasewera Komano, imakhala ili nkhawa yayikulu koma timakhamo timatukuziwa kuti kulakwisa chifukwa palibe munthu amene ali above the law palibe palibe nzona Amene zimene tikamanena kapena timafuna kuti munthu azamakhala above the law tikamanena moona mtima anthu ena they are not above the law palibe who is above the law only chakwera is above the law chifukwa cha immunity chikwakoza kulakwa pano sitimuyimba mlandu pano tadikira zaka zitatu zasalasi komanso kuti ali above the law yayi koma ndi just immunity nanga zingwanira kuti ndikuti malamulo iye sakunkhuza so ndo his excellency zimakhala zikuvutirapo he is not above the law koma ndi ali ndi immunity koma apapa ndoti aliyense amene ali ndi mpando amagwira ntchito ya public ya political ya chani administrative wina kumavomera kuti anytime siku lina lililonse akhoza kuzankha that is the whole essence of this government rule of law chabwino ambuye bishop yes amalawi amene tikumapanga zimenezi kuti ICB afuna akagwire ntchito ife nkupita umakakhala ngati kuchinga tupereka uthenga wa mtundu wanji pa chidwi chathu chofuna kulimbana ndi ziphuphu mdziko munomu what message are we communicating kuti ifeyo uyekha ngakhale kuti aziphuphu ife uyayi kapena what is it ine ndifuna nditamvesesa kuti tikuti chani ife tikamakapanga defense amene akumapita kumodzi ndi amalawi ngati nenemwe ongosankha kuti amakonda chani ndimafuna kuti mina ndingowadziwitsa amalawi kunena kuti tisanangane SB dzina la vice president lidatuka mu skeleton argument imene inali kuja kukoti kuja section 21 and 22 imene pa 22 ananena kuti pa 21 paja section 21 akunena kuti there was bribery and money laundering imene ilimo mu skeleton argument osati ya SCB yayi koma kuja kwa affidavit kuja NCA kumene so tisayangane kuti SCB yokha koma nkhani ikuchokera kumene ikuntunda kuja number 2 a vice president ngati siwo lakwa ngati anthu afuna kuayipitsira mbiri ine ndikuti asadandaule ife tinawo mapemphero kuti chilungamo chitani chituluke koma tisachinge kuti chilungamo chifa tikamachingika chilungamo chichedwa kutani kutuluka ndiye dzina lija lizinkera liwonongekera koma tapatse mpata SCB agwire ntchito amene afuna kugwira icha tikamanena kuti anthu amene aja anakachinga kuja anatani ine ndiyankhule kumbali yonena kuti mmene zimakhalira ndale nthawi zinaso khali ku church kwathu zimakhalapo kuti munthu olowata amvaso kuti abusa anu apanga zakuti kumakhalabe anthu amene amabwera ndikuyima nawe iweyo ngati mbusa ofe wathuyi ayi so anthu aja sikuti sakudziwa kuti nzolakwika koma angofuna kuti munthu ayi ngati imeneyi akhalenso achilima ndetizipanga bwanji ndekuti ife tikunena kuti ngati timadandaula kuti sitifuna anthu azipanga katangale azitibera ndalama zathu za misonkho koma tomwenso fe amene tapasa mphamvu yokuti atha kufufuza zimene tikamabloka tuna kuti no it's okay for this one the rest you can handle them don't touch this one alipo ena ake amene ali do not touch my anointed one these are anointed ones amvula atithandiza ndale ndi dziko lina in politics it's like you are in another world nimaona ngati anthu kundale samaona mofanana ndi mmene ife amafunika anthu aja mwina adzikhalanso pafupi ndi anthu ife amene tili kudziwa ndenu mudakhanga tachilima anthu abwera kukutetezani kuti mukanauza chani anthu amenewo ndikuti sina ngati ndakakhala wandale ndesiku zoti ndakauza ndifuna ndiyankhe kunena kuti I want to answer in two areas ndinakakhala ngati ine ndinakauza kuti akuluakulu ineyo sinalakwe bwererani chifukwa pamukamba izizi ndiyamba kuoneka ngati kuti ineyo ndikutumani kuti mutani munditeteze so don't worry malamulo anditeteze for ineyo pepe imene ndani nalakwitsa so that's what I could do koma in politics you only kumafuna uonetsetsa kuti anthu amene ali kumbali yanga ndi angati fo sinanga afunika aonekebe kuti kutena kuti sali wokha yayi mwezi wemeneyo amvula mukuiona bwanji nkhani imeneyi how achilima kanachita hando bwanji nkhani imeneyi sakana alola kuti anthu agone msewu apange obstruct SCB kuti afuse mafunso ngati anapanga obstruct chifukwa ndi mlandu kupanga zimenezo chabwino ku leverage SCB ku or even aliyese obstructing an officer on duty yes even nkhani yovuta so ine ndikulula kanapa ngadvise anthu kungwanimbisa mtima kuti no this is a process chabwino and I'm very sure chimene chili chofunika kwambiri mu dziko mwathu muno kuona kuti nkhani yochula vice president
itamange amanga masamba amanga masamba komanso akupanga create crisis yesere panopa president achakwera anachosera maudindo ena which means that pari vacuum so tisavomere kuti that vacuum ipitirire chikwanda kuti mene komano iye ndabwanji sanga ngati anthu ena mwina aziganiza kuti ICP apange bwanji kuti afusa chilima alengeze bwanji connect what I said ndanena kuti sana yenele kupanga zimene yes akanalola kuti process yende mwachangu iwonso a president vice president avomere kuti nkhani yena iliyonse imakhala ndi expiry date. Why is it hard for the vice president to ask kodi ICB mukundifuna ndikubwera konko ngati zili zovuta kuti ICB ndikupasa njesanzo kuti nthawi ya UDF panthawi ina yake panali plan yakanda polisi anafuna kumanga nzathu malemu Tumbolemana. So what he did was amaenda ndi ujeni nswachi chani analongeza tu chikwama ndinokonzeka kuzakona ndikutani ndalongeza kale pajemanga mombo yes look because amamva amaenda ndikuima town pa town kuima udikira kuti ngati mfuna nditengeni uzatengeni yes look that was courage amaziwa munhu wayo muna ine paibe Josemina Banga. So chimozi I would say that ngati nkhani palibe sindikufuna kuti tikepo mawandare kuti akupangeza ndare because kulibe malamulo andare tonse tili pasi pa malamulo ofana yes so ngati nkhani palibe apange allow process yende mwachangu chabwino komanso ati kupanga control masapota zawo alimbise mtima kuti this is not the end of the world I know panthawi ngati imene iyi kumakhala ena opportunist ofuna kudya kudyale because kumene achokera kutali sawasiya asoka transport kusaka change so apeza kageni kamene kakakuti munyengo imene tili mulipoti ili tipezepo chani china chake chabwino nde ujeni uthenga kwa achilima ndoti ngati ICB akwafuna angopita kwa ndikanakhala ine chilima mwina pa siku limene zinatuluka za ku UK yes ndikananya ngopita ndifuna kuti kapena muli ndicho ati azibambo memasazikira kugona kuti mayi ndikugona kapena pali mawu chabwino kupitirira ndi nkhani ya mafuta aso akwera mdziko tikamakamba izi nkhani zisatiwalise kuti mafuta akwera ndi 34% on average koma petrol paikha adakwera ndi 44.9 adali pa 1880 kwacha ali pa 2000 kwacha ndi 1999 mwantambala siti mabwezerana ndi 2000 mafuta diesel anali pa 1470 ali pa 1920 kwacha 30.6%. Paraffin anali pa 956 kwacha a liter panopa ndi 1236 kwacha a liter. Kodi amalawa yambekezere zotana mbuye bishop anthu akumanena kuti tikamanena choncho tiziunikaso kuti kwa neba wakwera bwanji mafuta akwera pa dziko lonse lapasi fact koma kwathu kuno tikakamba zakwina konseko tikamba za nyumba mwathu 5 sitimadya kwa neba sitimakhala kwa neba timakhala nyumba muno kodi nyumba mwathu muno zikuyenda bwanji ambuye bishop ndinakakonda nkhani tsiku linati zangobwera tikambirane bwinobwino fati unena kuti pali ma facts ambiri amene ngofuna taunikire kuzokhudzana ndi fuel price hike yeah because there is a global crisis ya leadership imene yakhudza dziko lonse lapansi fa cha nkhondo ija so zimene zofuna kuunika kuti ifeyo ngati Malawi can we have a long term short term plan ndinamva Gordon Brown akwapanga interview magamba za masiya atatu climate change covid komanso conflict ngati zimene zikusokoneza chuma cha ziko padakali panopa so the conflict ya ku Russia ndi Ukraine COVID-19 is still a problem we have not recovered then akamba also za ujeniso za climate change anzathu osamayika so ngati mbali imodzi ya zimene zikusokoneza chuma cha ziko lapansi koma tikakamba zonsezo ambuye bishop tikabwera kunoko petrol akakwera chonchi katundu yese akwera tipange bwanji taswada usekunena kuti chifukwa tikudandaula pano akakumanaso mwezi wa mawa tidzakhalanso tikukamba kunena kuti wakweranso mafuta sadafike pamene akwenda akakhale tidamva anthu ena kuti akwenda kuti afika around 3000 aha matero ndimadera kuti Malawi kamena utsogoleri kuli ndi kuthekera pakali pano kukhala ndi maplan abwino wanda mwachitsanzo timaona zijana lemba za oje na bishop zakawala kunena kuti mafuta atamabwera pa janjet
tikhoza kumaseva pa 500,000 liters 15 point chakuti million kutanthauza kuti tikhoza kukhalabe ndiko maseva titakhala ndi long term plan and short term plan kuti pang'ono timaleve tina anena za maleve ndikuluye koma zinthu zina zimene tikhoza kukwatisa maitsanzo matankala boma lathuli limatenga ngongole yomangira stadium kuti singateke boma likutenga ngongole yogula matankala athu akumalawi kuno kwa dziko la Malawi kodi kumalawi kulibe matanka matankala ndi zaikambaso ya matankala ndi zaijiyaso pampano ndipo amene amapanga mabizinesi opanga zimenezo amakhala anthu amene ndi amenenso amathandizira kudandaula za kukwera kwa mafuta so imene atizaika siku lina amvula nkhani ya mafuta nthawi zonse imaoneka kuti imativuta chifukwa choti ife sitipanga mafuta mdzikomo koma tizipanga manage bwanji kuti tizimvesesana pali zinthu zingapo zimene tinazilekerera and zimenezo zimafuna political leadership, political will. Panopo tizinena kuti administrative will chifukwa chairperson wanokuma the SPC. So zinthu ziyambe kusintha komweko because awandamene mapanga promote kugula mafuta modula chimozi mwa zinthu zimene anthu amadandaula zanga chikhosi ndi zakunokuma zimene timadandaula maiburuma nzomwezo zokhuzana kuti tizibweresa mafuta oti tizipira mu $, koma tikabweresa modula ifeso tu panopa namba ma project ena otaliza kandi lazimai kupeza kutsipani iwo acha kukhala ngatipono regulator koma kupanga create kuti zinthu zikhale zokwererapo political will anzathu wa Mozambique tena ruti kambe nawo chwa vuto lina masanga vula nthawi yathu ndi 2 minutes kulibe storage tanks ukaliko ma storage tank ma kulima administrative tariffs akuvuta akukwera so zofuna kukambira president to president, minister of the energy and also accompanies zake kuti aone kuti kukhala bwanji tigwirizane kuti mafutawa azibwera pa rail azibweraso pa madzi yakabwera za transport iso ni njira imodzi yokweza mafuta maleve achati abangi bwanji maleve achuluka concept maleve ena tinagwira maleve anati yagwira kukhala ngati pana muna kanda wona ngasina zazindikira kuti ni ma statutory levy ena achandi ofunika ku parliament kati chabwe kuthamangisana ndi nkhani ambuye bishop atonse akuti iya itidakali limodzi ngakhale tamenya khoma pa taphwanyika galimotoyi koma ikulira ena kuti yes ikulira galimotoyi koma ikusakaniza oilo ndi madzi inokola ikafika ulendo mene akuti agwirizana atu mapati na 9 pachisana ndakumana kuna kuti ayi tili limodzi nditu ndilibe mawu abwino ndi Tonse Alliance mulibe mawu abwino ndilibe mawu okoma kuti ndiyankhule Tonse Alliance olomuta ndimuonekala tanalemba aajena ija akamuzi wambo panali zithuzi zingati pamene pacha pamwe mayiwona bwino kala taita mesakale temoja pa Alliance cha kumekundali tambala wakuda ukukuna UTM nanga zawo zipani zijanaika pa sadagwirizana kuti ziwirizo zimene zisokola ya zimenezozo tinene chilungamo Tonse Alliance singathekenso panopa sitheka inu kodi anthu apita ku meeting ena kuimba zonyoza ena ku meeting ngo ena inu pa social media amene mukole Tonse Alliance chibodi chichacho tete yambani kutsitsana bodi lijalo lavuta basi Tonse Alliance yavuta akuti Tonse Alliance yavuta tiambe kusisana bodi nkhani imene wanda takati kuikamba pamene nambira Tonse Alliance anthu osadagwirizane wani kugwirizana kukhala ndi MOU zinthu zizipanga choncho ngatali nayo njobisa sitikuiziwa ngala Malawi 2 sinafike nthawi kuti tiziwe kuti mu MOU muchamuzotani kamuziwe musaziwe njopanda zibe ntchito kuti shuka apresident achakwera agwelisa boma kusada constitution osati uzatu atose sangauze kuti achakwera kapangeni zakuti achakwera achakwata panda kuchita palibe atose sangapite ku polisi sangakalire ku court kuyendetsedwa ndi Malawi Congress basi tsono kawina afune kasafune zibe zozo andi palibe kunena kuti look sangatenge zinthu zakunja kwa boma ndozulowetsa mu government kuzulowetsa mu government azulowetsa bwanji meza adagwirizana nanga constitution ndimene kwendesa boma ndikuti kuti akagwirizana zabodza zimene akagwirizana inacha maziwa zabodza amaziwa kuti tikugwirizana zabodza amaziwa koma kuti angazi munthu andale
amafuna kaboza pang'ono amafuna kuti mmene amanamizira anthu iwonso amanamizana ukhawokaso amafuna sinanga chinachi chiyembekezo kuti chinthu chitikwendisa nawo pano eza kama maswiti ifeso azatigaleko kaswiti wanda yes kuti anthu akhale moyo wosangalala atonsewa makamakayo mu times Yes. angosiyana asiyane basi angochiputula achiputule basi kuti anthu akhale moyo wabwino asangalale asanamizire sozoti limozi achiputule injini ikulira Achiputule. koma inokula ikusakaniza mazi ndi oyilo injini ko basi injini yatonse kodi wana uchasana kafika akuti a DPP to asankha George Chaponda kukhala leader of opposition masaka awo ndiye mavuto inaso abadi yaderaso Akulu. ukuso kodi inu Amasuta chani ISP kanipatsa timpata tikambeko za DPP tsikulina iziso ndiye uyuso ndiye kanundu winaso abadi yadera avula akuti tu kuli ujeni ukukhoti imene avomereza abotomana yankhula kuti sizingatheke parliament tikakhabe ma MP fe timakasankha ausuta chani kuti azathume tsopano vuto lalikulu ndila ambuye wakulu wa ambuye APM nanga munthu wina kumavomera kuti chinthu ichi ndikanika uriyayi ndichikonze akuziwa njira imene angakonzere ndale sizimavuta koma somehow amanamizidwa kuti azinamidwa azinama azipanga zinthu sakhala bwino bwino kuipisa legacy yawo ngati mwina munthu ndi professor kwa mwina ukanga anatenga ku diploma miro kodi nanga munthu wochikulire akuziwa kangala mapuza skuli ya mtrade fair musarelo pamenepo ndepa 30 pa program yathu ya hot talent ya lero program izambiri tufuna tizakambeso musabata ya mama muzakhale pompo pamene tizakhale tikuunika kuti kodi zaka ziwiri zatonse zakhala zotani ulendo umene unanga zaka zitatu zasalazo amalawa yambekezere zotani tiziunika governance tiunika kuti rule of law ikwenda bwanji ma promises achievements and pending achievements if we call them that mupitirire kuonera Times Television mwakoma nonse komanso kupitirira kumvera Times Radio mwakoma nonse goodbye